Ena kobole thua thua. Ala ni mo ko. Aji ami khan katibole thaka toh kheti tu khan ase. Than toh sabi nai. Eman bhal para paki kena ase etu. Etu khan katibole ase de. Aru phale ghas dikhi thaka tu last year. Last year tu tate kurise kheti. Sabi toh. Ite ahi ase. Alak kheti te ase de, etu bi. Banai sabi na. Chu. Sabi. Tate etu kam kurai ase takhan. Complete hoi jabole ase. Katia tu. Upai nai na. Enika tuk pai kene khabole olai. Ena tuk pai kene pai na ki ki hoile bi. Sabi toh. Pasna olai olai kam kurai ase. Etu ase de. Kam kuri ase aru phale thaka tu sob kati kena rakhi dise. Aro mara tu kali person maribole ase. Hoile bi aji tu khali kati kena rakhibo. Piche te 1-2 days sun te sukai rakhibo. Etu khan sob manu etu kam kuri birai ase. Sai lobi. Thik para kam kuri ase. Aro jodi apni khan moi la te notun view ase koile morom para subscribe kuri dibi, like and share. Subscribe tu kuri dibi. So, koi jai de. Ena kati kena rakhi kena ena sukai de. Cho. Etia tu jai ase de, sabi toh face bon kuri kena. Cho. Cho, khore ase de, khore de. Cho, sob manu jai jai ase.